Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лылу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза жвлара мгӏвайсра йалакву Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчва йрыцыркӏуата гуманитар цхърагӏара рзауырщттӏ. Алиев Умар йыхьыз нкъвызгауа Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны ацри бызшваква рымш йадахӏвуата ацри бызшваквала диктант ргӏвытӏ. Черкесск апны Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы Кӏвыдж Владимир йхъмаштла йзынархата шахматла турнир акӏвшатӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчва йрыцыркӏуата ареспублика абзазагӏвчва гуманитар цхърагӏара рзадыргалитӏ, йырзауырщтитӏ. Ауи апш швапха пшдзакӏ хӏсюжет апны. Цӏас бзита йалхьатӏ Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчва йрыцкӏрала аакцияква ракӏвыршара. Аразы ражваква рквнагапӏ ари азынгьи хӏычкӏвынчва цхърагӏара рзыгӏанхӏыршапӏ хӏва згвы йгӏанагыз абаза жвлара мгӏвайсра йалаквугьи. Ауи пхаракӏ алата, хӏычкӏвынчва йшрызпшуа, йшырхъмаштыл гӏаднарцӏабыргуата йаъапӏта амагӏны швабыжта йдупӏ. Бажв Ауес, Тӏыкӏва Руслан, Кӏвышдза Хаджьат, Кӏьылдза Расим, Напщ Аминат, Уша Расул, Джьмакъвыл Белла, Къванча Умар дзунашвачпагӏву Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет йгьи архъйара комитет йалакву СВО йалата Россия агӏальаматраква йрызгылата хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏычкӏвынчва фачӏвы, ухъа узлахьпшуа чгӏвычапха абаза баракътагьи хпа рзадыргалтӏ «Мы вместе» Черкесск аоперштаб апны Сторожевая станица йаныргӏалу 54-хауа абригада рхӏылъанкъвгага машина йанырцӏатӏ, хӏычкӏвынчва йырзауырщттӏ. Абар сквшыкӏ цӏитӏ Украина СВО йшакӏвшауа йщтӏара. Хӏычкӏвынчваква афырра адырбауата йаъапӏ ауаъа. Хӏаргьи ансимшы хӏрыздзыргӏвитӏ ахабарква йгӏахӏадзауа. Ауи акӏвпӏта ужвы уахьчӏвалагьи абар хӏайззан ауат рыхъазла цхърагӏара тшыткӏ йхӏчпарныс хӏкъару хӏаргьи йшалахӏцӏуш ауаъа зымгӏва йшырбуш, даргьи йшырбуш апш, ауаса абари хӏажвлара адкӏылара апны хӏайззан йалакву тшыткӏ дасу йзычпауа йазыркӏкӏын амашина йцауа апны йанхӏцӏан йаухӏщтӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ згвы былуа, згвы йцхӏауа йгьи кӏара йыртахъыта йызчпаз. Ауат йрылапӏ Бажв Ауес Къвбина, цха йгӏайгын йгӏайыргылын абар хӏычкӏвынчваква рыхъазла йсщти, абгата йызгӏвадата Аллахӏ йгӏайщтитӏ хӏва. Ауи йакӏвымкӏвагьи щардагӏвы: Тыкӏва Руслан чырхына варенье йгӏайыршын, щардата ауигьи йгӏайгын, йара ауаса йтайцӏан йхӏватӏ апш ажваквалагьи: Аллахӏ йабгата йызгӏвадата йгӏащти хӏычкӏвынчваква. Ужвы йгьигъныпӏ, ауат йгӏаргкваз закӏыта йырцхърагӏапӏ. Напщ Аминат йара ауаса варенье хъгӏараквакӏ йазылкӏкӏын йхӏызгӏалгтӏ. Кӏвышдза Хаджьат Расим Килба автобус йаквчӏву Москва Черкесск йызгаквауа однопассажирква, ауатгьи йгӏайын чгӏвычапха йгӏаргын, гӏвмашакв йадыргылын ауат йырзыщти хӏва рхӏватӏ. Зымгӏвадзугьи йалазцӏаз ркъару Аллахӏ дырзыразхатӏ. Исполком йалу, хӏсовет йалу, Аллахӏ бзирала, хайырла ртгӏачваква рпны, хӏцриква рпны йахъынырхӏвых абзирата рчпаз. Аллахӏ хӏычкӏвынчваква йабгата йызгӏвадата зымгӏва ауи йыуа айсра йгӏащтих. Згвы хътӏыта хӏычкӏвынчва айсыгӏвчва закӏыла хӏрысабапхапӏ, хӏырцхърагӏапӏ хӏва ари агуманитар цхърагӏара адгалра зкъару алу зымгӏвагьи йгӏаргвынгӏвитӏ йырчпауа ауыс хӏайсыгӏвчва рыхъазла магӏны ду шаму, ауат рунагӏваква ужвласыла йабга йызгӏвадата ргӏахъынхӏвыхрагьи швабыжта йазпшитӏ. Рпны Аллахӏ йгӏадйыргылхтӏ йа йгӏайуата. Ауи йбирзахӏтахъу, датшазакӏгьи гьтахъым. Бзила, хайырла йгӏадгылх. Хуна Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йынджьыгьчкӏвын рапхьарта апны «Афыр йпарта» хӏва йызхьзу Россия ауацӏала йакӏвшауа аакция йацыркӏуата ркытлагӏв Афган айсра йгӏахънымхӏвыхыз асержант айцӏба, амотохысчва ргвып йрунашвачпагӏвыз Альбот Рамазан йыхьыз нкъвызгауа апарта гӏахъыртӏытӏ. Йынджьыгьчкӏвын апхьарта йгӏайуа асабиква ркытлагӏв Альбот Рамазан йхъацӏара ахабарква рыцӏа аргваныта йырдыртӏ. Дукӏ мцӏуата «Афыр йпарта» хӏва йызхьзу аакция апкъ йтата ауи йыхьыз атурых йызлагӏалахуш ачӏвырхъа рчпатӏ. Ужвы араъа афыр Альбот Рамазан йпарта гӏвнагылапӏ. Арыпхьагӏв Цекъва Тизада йшылхӏвауала, апарта зыхьыз ахъырцӏуш азцӏгӏара ангӏагыл кьангьашра лыламкӏва класскӏ йлыцапхьаз, партакӏ йлыдзхъачӏваз Альбот Рамазан йыхьыз лхӏватӏ. Хӏкъраль алахь йанызапӏ, хӏа хӏкъраль амкӏвагьи айщчва къральква рцхӏагӏара гӏарыдхъаглырквын йырцхърагӏаныс. Ауи апшпӏ абар Афганистангьи 10 сквша йнамдзачвауата йакӏвшаз. Ауи айсра рцхӏагӏара щарда гӏанагтӏ. Ара йшсхӏваз апшта, йгӏахъынхӏвыхызгьи щардапӏ, йгвыргъьауа йырпыралтӏ ръахӏыльчва, йгвыргъьауа йырпыралтӏ рынбжьагӏвчва. Зпсхъа гӏаргхызгьи щардапӏ, абар хъара аскьца рымалбыргӏан Къвымыкъв Осман ауаса дгӏаргхгвыщатӏ. Ауаса без вести пропал, в бою ззырхӏвауа ауи рыцӏагьи рыцхӏагӏара швизбитӏ. Йауа ухӏварыквын, йыхьыз гьымгахуата, йхъвади гьырмухуата ауаса даладзтӏ. Ауи рахӏагьи дгеройта йспхьадзитӏ. Альбот Рамазан 1991 цхауа асквш агӏан Йынджьыгьчкӏвын кыт дйытӏ. 1994-хауа асквш къвырльыкъвхара дызшӏырттӏ. Йара ауи асквш интернационал борч йырхъйарныс Афганистан дырщтитӏ. Сквшыкӏ анцӏы июль мыз Кундуз шӏыпӏа апны йакӏвшаз айбащра мчы амщтахьла заджвгьи дгьйымбахтӏ, хабар дъадыдзтӏ. Афганистан гӏващагӏата йсран рхӏвауагьи угвы акъвнарпитӏ. Ауи згӏващагӏу асабиква йцазгьи ракӏвым, ауи згӏващагӏу анчваква провожать зчпазгьи ракӏвым, ауи згӏващагӏу политикапӏ, йзгӏващагӏу ауат дара отвечать рчпахпӏ, ауаса йшпакӏву ауи йан ладзыта йыцӏылщтыз шгӏващагӏу? Ауи гьгӏващагӏам. Дпсыхынцкӏьа лхаквла дгӏапхьапшуамца, лсаби дизпшуамца дпсытӏ. Ауи гьгӏващагӏам. Абауи ауатква ракӏвпӏ Рамазан йыхъаз абари апарта гӏахъхӏтӏныс мурадта йызскӏыз. Афыр йпарта рыцӏа бзита йапхьауа ахвыцква ракӏвпӏ йадзхъачӏвазлуш. Ауат ркытлагӏв йфырра ашвапхала йкъральыгӏв цӏабыргыта йшгӏадзынгылуаш чакь азгӏауымгьи ауаштӏ. Сара Альботов Рамазан ауи йыхьыз ангӏаздырыз йгӏасгвынгӏвытӏ ауи дшаладзыз йызнахысгьи, хъацӏара шынкъвигузгьи гӏаздырын. Ужвы ауи зымгӏвагьи хӏйапшхырныс зымгӏва хӏтахъыпӏ. Апарта Героя зымгӏва хӏадзхъачӏварныс хӏтахъыпӏ, ауи хӏйапшхата хӏмурад ауаса йаъата йстахъыпӏ, зымгӏвагьи ауаса хӏаъата. Хӏара хӏуагӏа афырква щардапӏ, ауат Альботов Рамазан дрылапӏ. Ауи хъацӏара йылата Афган дайсытӏ. Хӏара ауи парта ауи йыхъаз йгылазныс йхӏтахъыпӏ ари хӏкласс апны. Альбот Рамазан дыздыруаз зымгӏвагьи ргвква дшгӏатахаз, абзазара бзи йбауата, йгвы пшката, зымгӏва дырцхърагӏарныс йтахъыта, йгвы хътӏыта акӏвпӏ. Ауаса айсра апны хъацӏара злаз йбагъьаз дгӏвычӏвгӏвысын. Йауа ухӏварыквын, амотахысыгӏвчва ргвып унашва рхъицӏарныс дасузлагьи гьгӏайызхъарцӏум, асержант айцӏба хьызгьи зымгӏвагьи гьрымам. Анбжьагӏвчваква зымгӏва класс шабгу заджвы дхӏылымдзгӏауата дангӏадасуаз ахъвмаррагьи хӏаъан. Ауи апхъала, ну, сыквлачваква йырдырхуаштӏ, асахӏат 12 надзарыквын, 1 надзарыквын уже йамцӏыцӏхуан, рунагӏва йквнашылхуан. Ауаса ари ащагьи дгьымамызтӏ, ахщагьи дгьымамызтӏ. Хӏа хӏйышвчвапӏ, хӏйыхьшвчвапӏ хӏхӏван йшанцӏыкӏьагьи хӏаъан, авоенкомат дантыцӏуазгьи ауаъагьи хӏицта ауаъагьи хӏаъан. Араъа йнарахвуазтын дтачӏвузгьи, ауахь йщтацата апоезд днаквчӏвуз, дназдасуазгьи йацшӏакӏта йырхӏвитӏ. Рамазан йнапӏы гӏакӏылйырхӏван: «Швымшван, сайшвчваква, абазаква рнапа гьырхъахӏхуашым», – йхӏвумца ауи апш дшаквчӏваз. Ауаса йаквчӏваз ачкӏвын ауаъа апны йфырра шгӏайырбаз аджвгьи кьангьаш гьазгӏайгуам. Зайыкъва апны Бараныкъварагӏа дрычкӏвынта, йара ауи даналадз днармох атшын дицта чкӏвын даъапӏ, ауаса хӏгьйымрачважватӏ, йгьйымуытӏ, йщапӏквагьи гьшӏахым ачкӏвын. Са сицта хӏайсуата йхӏва тшангӏаздырх амщтахь, хӏангӏаквыргах амщтахь, щардакӏла йзыпшгӏатӏ, хымшкӏ, пщымшкӏ йзыпшгӏатӏ, дгьырмутӏ. Айсра амш, йнайсуаз амш даладзтӏ, ауи акӏвпӏ йъакӏвызлакӏгьи йшану, йъакӏвызлакӏгьи йшырхӏвауа. Щти шпакӏву йыхъаз, парта героя шхъуымтӏуаш. Афыр йхабарква асабиква швабыж йрымаджьащахъвата йрыздзыргӏвитӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Алиев Умар йыхьыз нкъвызгауа ауниверситет апны ацри бызшваква рымш йадахӏвуата ацри бызшваквала диктант ргӏвытӏ. Диктант зыгӏвра зтахъыз рыхъазла 100 йнадзуз ашӏыпӏаква андыргӏалтӏ. Хачӏвхъадата апахь йгылазгьи ацри бызшва азыгӏальаматра щтӏыхра акӏвын. Алиев Умар йыхьыз зхъу Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны адиктант гӏвра йрайшу трансляцияла архьарат адиктант гӏвырта шӏыпӏаква йырщтиуаз Россия йгьи Къарча-Черкес Республика ауагӏахъаква рдиаспораква абзазауа акъральква йрызцун. Швабыжта хӏгвыгъитӏ ари адиктант гӏвра ацри бызшва азыгӏальаматрата йазрыму щтӏыхра йшацхърыгӏуш, ацри бызшва рдырра йшаланархӏуш, йгӏалайкӏгӏатӏ Къарча-Черкес къральыгӏва университет аректор йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Таусултан Узденов. Мы в этом году второй раз проводим этот диктант. За этот год увеличилось количество площадок и желающих принять участие по всему миру. Сынчӏва диктант зыгӏвныс зтахъхаз ауагӏа рпхьадзара рыцӏа йщардахатӏ. Адунейла диктант гӏвыртата шӏыпӏа 100 бергьыльыпӏ ари асахӏат. Ауи йгӏанахӏвитӏ абызшва хчара, ауи йаццауатагьи акультура хчари тшауцӏнарыхри уахьчӏвала гватра ду шазалырхуа. И буду и проблеме сохранения. Хӏуниверситет, Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны сынчӏва йгӏванхауата акъральква зымгӏвагьи йацыргӏвуа, адуней апны йара закӏыта йара мшкӏ йыргӏвуа диктант акӏвшитӏ. Ауи абызшва агӏащаквыжьра апны уыс ду рхъйауазшва йызбитӏ. Цӏабыргыпӏ, абызшва ацӏаулара, агӏвыща, архьарат ауысквала ауаъа цӏаулата йаламлазтынгьи ауитӏ. Ауаса уыбызшва удырра ахъазла закӏ узыхӏвара атахъыпӏ, закӏ удырра атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта цӏыпх Тырквштагьи, Апснгьи, Россия апынгьи щарда йыргӏвытӏ. Сынчӏва рыцӏагьи хӏаргъагъатӏ. Ауи зыгӏваз Москвагьи, Петербурггьи, датшагьи щарда гӏалалтӏ. Йанхӏырхъвыхра амщтахь йгӏбуштӏ адиктант йгӏанарбакваз. Адиктантква йгӏарыпхьун арыпхьара ачӏвагӏа сквш 50 айхӏа цӏуата йалу арыпхьагӏвчва. Уахьчӏва хӏыбызшваква, йалкӏгӏата пхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рыбызшваква руыс зкву гьчӏвагӏвадзам. Йгӏахӏылахӏауа, уагӏата йгӏахӏылахӏауа раъара абызшвала йызчважвауа гьгӏахӏылахӏум. Ауи рыцӏа-рыцӏа ауат ачвыхъарахитӏ ауат апхьадзараква. Ауи зызцауа абызшва ащтӏасра акӏвпӏ. Ауат зымгӏва анымшара ахъазла университет апны анхара щарда акӏвшитӏ. Алашара уыс щарда дырхъйитӏ ачкӏвынчваква. Хӏацыта хӏъацынхауагьи щардапӏ. Хӏгвы йшгӏанагуала, ари апш йацыхӏкӏуата хӏацынхарквын, уыста йхӏхьакӏьуа ацыхӏхарквын, йалныс ауыпӏ хӏыбызшва хӏзгӏащаквыжьныс. Йахьчӏва араъа апны асабиква, апхьагӏвчва йрылачӏвата Йара ауат йрапшбыргта диктант ргӏвитӏ Абазашта агазет абзазхӏвауа аредактор хъада. Амщтахьла арыпхьагӏвчва, апхьарта арыпхьагӏвчва, ара Карачаевск апны акӏвпӏ сызлачважвауа. Амщтахьла йара ауаса Абаза район апхьартаква рпны акӏвызтынгьи, йара ауаса датша зджьара аныла акӏвызтын, арыла акӏвызтынгьи, ауи акӏвпӏта рыцӏа-рыцӏа тшауацӏнахырквын, йалныс ауыпӏ хӏыбызшваква ауи сабап бзи рзыгӏанагныс. Хӏгвыгъитӏ апхъахькӏьалагьи ари ауыс рыцӏа штшауацӏнахуаш, диктант гӏвра йгӏалалуаш рпхьадзара рыцӏа йшщардагӏвхуш, йгӏалыркӏгӏитӏ ари адиктант гӏвра адгалагӏвчва. Хуна Фатима, Лепшоков Алихан, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Аистория-культура музей адунейла йдырлъапӏау ацри бызшваква рымш йазынархата Черкесск къала апхьартаква йапхьауа асабиква злаз гвыргъьахъв анйара акӏвшатӏ. Чкӏвыныргӏа апхъазаман йынкъвыргуз ачгӏвычаква шаъаз, рбзазара апны йгӏадрысабапуаз апкъыгӏваква рбатӏ. Ари агвыргъьахъв айззара ззынархаз 1991 гъауа асквш ноябрь 17-гӏан ЮНЕСКО ргенеральна конференция щаквыргылрала адунейла ацри бызшваква йырзалырхыз амш акӏвпӏ. Ацри бызшваква рымш 2000-хауа асквш йгӏашӏарышвта йдырлъапӏитӏ, мурадта йамугьи абызшваква ргӏахчари ргӏащаквыжьри акӏвпӏ. Амузей анхагӏвчва асабиква экскурсия джьащахъва рзадыргалтӏ, ауагӏахъа тынха байа ддырбатӏ. Абаза цӏасква рбзазара ргӏапсща дгӏарыквчважватӏ амузей анхагӏвы Дзанай Марина. Уахьчӏва хӏмузей апны агӏарбартара апны абаза ачкӏвынчвакви щти апхӏвыспачкӏвынкви йгӏайыз йрахӏхӏван йдхӏырбун абаза уагӏа хӏтурых шцӏалу, йшпшдзу, абаза ачкӏвынчваква шаъаз, рцӏасква бзи шырбуз, ражваква хвы шамаз, апхӏвыспачкӏвынква йахъарцӏуз, шырчпуз, чвгьата магӏны шамаз хӏцӏасква, абаза уагӏахъа. Ауи ахъазла йстахъыпӏ щардата йгӏайырныс хӏабаза уагӏахъаква, йгӏайта йапшырныс хӏарбарта апещ, йазцӏгӏарныс йрымдыруа, саргьи йсымдыруа закӏы гӏасархӏвырныс. Ари ауыс ззынарху йгӏадзынгылуа абанпара ракӏвпӏ. Мурадта йаму чкӏвыныргӏа рцри бызшваква руагӏахъа цӏасква, хабзаква бзи йдырбара. Уаргвыргъьушта йаъапӏ асабиква рцри бызшваква рдырырныс тахъыра ъарыму. Йахьчӏва амузей хӏъаныз чвгьата йсгвапхатӏ, джьащаква щарда гӏахӏархӏвтӏ, шӏыцрагьи щарда здыртӏ. Амузей анхагӏвчва асабиква йрархӏвтӏ ацри бызшваква йгьи ауагӏахъа рахчара магӏны ду шаму, йауа ухӏварыквын, ауат ракӏвпӏ хӏапхъанчӏвикви ауыжвгӏанчӏвикви дызкӏылуа хацта йалуа, апхъазамани хӏуачӏвымши апызщылуа. Темыр Альбина, Квращын Кьанджьа Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. «Правнуки Победы за наших» араса йахьызта Акъральыгӏва филармония апны йазалху айсра операция йалу ачкӏвынчва йрыцкӏрала концерт акӏвшатӏ. Къарча саби вокал-хореография ансамбль афилармония артистквагьи рыцта апшыгӏвчва дыргвыргъьатӏ. Россия атурых абгъьыцква зымгӏва абанпари пхьадзарайсыгӏвчва рфырри райгӏайраквали йырчвыпӏ. Архъвыхра хьантаква рагӏан ауат зымгӏва апсадгьыл ахчара йазгылуан, уагӏахъа щарда рхвитныгӏари амамыри гӏархчун. Ари атшын гӏарбарагьи ауат йырзынархан. Аконцерт зымгӏвагьи йхӏзацалу ауыс йацызкӏра зтахъыз, артистква рашвакви ргӏахӏвракви йырпшра зтахъыз щардагӏвы гӏадгылтӏ. Каждый человек, который в этом во всем принимает участие, он вносит свою лепту в копилку победы. И нам очень важно видеть, что поддерживают наших ребят и дети, и молодые люди, и старшее поколение. Потому что те задачи, которые стоят перед ними, они их исполняют с доблестью и получают награды, как вы знаете. Они важны не только для нашей республики, а для всей нашей страны. Ари аконцерт зквшахӏатыз закӏын: Россия ауагӏахъаква хӏКъарща-Черкесгьи рылата йазакӏыпӏ. Ащхъа сабиква адунейла амамыр йазгылапӏ. Меремкъвыль Ачар, Нурлубаева Алият, Алботова Марианна, Думанишева Лиана, Богатырева Алика, Кремень Наталья, Денисенко Ирина. Къарща-Черкесла йбергьльу артистква йырхӏвауата апатриот ашваква быжьгатӏ. Уахьчӏва хӏазлу ауыс хӏкъраль хӏацхърагӏара атахъыпӏ. Уахьчӏва йайсуа Аллахӏ дырзыразхатӏ, йабга йызгӏвада рунагӏваква Аллахӏ йгӏадгылхтӏ. Ахьт йылапӏ, ймащыургьи хӏкъраль рцхърагӏитӏ, уачӏвы хӏтынчра йахъгвыргӏвауа, хӏара хӏпны йгӏадмырдзазтынгьи, йгӏадмырдзауазтынгьи, йгӏадзарыквын хӏаргьи хӏпӏатӏауаштӏ, хӏаргьи хӏцуштӏ. Хӏунагӏва, хӏысабиква рыхъазла хӏхъа щтӏахӏцӏуштӏ. Рынцӏра ауырахатӏ, рунагӏва Аллахӏ йгӏадгылхтӏ зымгӏвадзугьи. Апшыгӏвчва артистква напӏасра ауырала йдрайгвун. «За наших» зхьзыз аконцерт адгалагӏвчва йшырзыразу гӏадырбауа. Хуна Фатима, Качиева Алла, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Черкесск апны Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы Кӏвычв Владимир йхъмаштылра йазынархата шахматла турнир акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Черкесск къала апны ашахмат клуб агӏахътӏра збзира здыруаз аджвын Кӏвыджв Владимир. Ауагӏагьи швабыж хвы йыквырцӏун. Ари агӏвычӏвгӏвыс йхъмаштылрата ауи бзита дзабадыруаз Газиев Салаутдин йгӏаджвыквцӏарата йакӏвдыршатӏ ари ашахмат турниргьи. Такие люди не должны уходить в небытие. Кӏвыджв Владимир сара дсыгӏвза бзийын. Ари агӏвычӏвгӏвыс йапш мачӏыгӏвпӏ йаъу. Ауи йуагӏахъа швабыж йрыпшдзун. Ауат йрапшу агӏвычӏвгӏвысква хӏхъаштылра гьатахъым. Сара швабыжта схъала дупӏ йари сари хӏъабадыруаз. Йари сари швабыж хӏагӏвзачван. Уахьчӏвагьи швабыжта сайгвыргъьитӏ ари апш турнир акӏвхӏыршауа. Ареспублика ашахмат асчва йсыцыркӏтӏ, ауатгьи швабыж сырзыразпӏ. Атурнир дадгалагӏвпӏ гандболла СССР аспорт амастер, шахмат асра бзидздза йызбауа Владимир йаба йаща Кӏвыдж Мухӏарби. Турнир памяти Володи Куджева хӏчпушта хӏцхърагӏатӏ, хӏчӏван хӏайчважватӏ, зымгӏва хӏхъвыц йшаъазлуш, уагӏа зэраъазлуш, ргӏайыз зымгӏва, Аллахӏ насыпгьи хайыргьи йгӏарыквышвуз зымгӏва, сабигьи дугьи йгӏайыз зымгӏва хӏхъа дута йхӏдырбахтӏ. Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы, гандболла СССР аспорт амастер, Россияла цын чемпион хьзы гӏатызгаз, Къарча-Черкес Республикала йагъьу ашахмат асчва йрыуаз аджвыз Кӏвыдж Владимир йыхьызла йакӏвшаз ашахмат турнир щардагӏвы гӏалалтӏ. Ауи адгалра апны джьгарта тшгӏазырбаз дрыуапӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Чагва Щорсгьи. Володя дгӏаквашвахата ауи йыхьыз ахьызта ари атурнир организовать йхӏчпатӏ. Йгӏазхъвыцыз, йчпаз йыгӏвзачваква ауат зегьи рапхъа дгылапӏ Газиев Салаудин. Ауи данасыхӏва ари бара шварзакӏ хӏрычпатӏ йанихӏван, общественная организация «Абаза» щта хӏалата йгӏахӏрысабапын, абар йшубауа апшта йыхьыз ахъыта барабанерква йхади вес хӏрычпатӏ, агьи хӏазырта вес пшдзата бзита йакӏвшитӏ. Швабыжта йгӏайззазуаква йыргвапхитӏ. Пшдзата йадгалхата йакӏвшаз ари анкъвакъвра турнир апны щардагӏвы бзита тшгӏадырбатӏ. Дахӏвра рыман аклуб аветеранква Кушхов Виктор, Каркмазов Пилял, бзита тшгӏайырбатӏ рахӏа йшӏаз ашахмат асыгӏвгьи. Атурнир апны дапхъагылагӏвхатӏ Хӏвран Руслан. Бзидздзатагьи дыздыритӏ Володя, йапш чкӏвын хӏа абазаква дгьхӏхъпсум, чвгьата дхӏылдзгӏатӏ. Ара клуб хӏагӏвну йгӏапсара чвгьата йатӏ. Ауи акӏвпӏ ари збзиру аклуб гӏахътӏра. Атурниргьи бзита йцитӏ, адамакӏ бзипӏ. Аллахӏ зымгӏва дыргъыжьтӏ йгӏахъызтӏкваз зымгӏва, ари йадгӏапсалкваз ачкӏвынчваква. Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы Кӏвыдж Владимир йыхьызла йакӏвшаз ашахмат турнир апхъагылагӏвчва Абаза жвлара адкӏылара арчвхъвага грамотакви ахча согӏакви рквнадыргатӏ. Атурнир йалаз зымгӏвагьи абаза рызкъква ршӏадыршватӏ. Ауыла ахабарква йлу хӏнатра алхӏыргитӏ, аканал ачвшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир нахӏырцӏахуаштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 7 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 1 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.